Alli chishi yachachik. Ñuka Amanda shutimi kani. Watata wiñachiy. Watata wiñachiyka sumakpachami kan. Shuk sumak kuytsakupa mamami kani. Payka Stephanie shutimi kan. Paykawanka achka rurarkunata yacharkurkani. Kaykunata: tutata mana puñuyta ushaypika wayrata fichani karka. Marco, ruda yurakunawan chayka puñachami karka. Urmakpika yachak taytapaman apani karka, mancharishkata hampichun. Yachakka cacao wirawan kunkapi, rikrapi, chankapi churan karka, shinapash shunku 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 nishpa hampirka. Witsata nanachikpika cebolla sapi yakuta mana kashpaka oregano yakuta karani karka. Tukuy yachaykunata taytakuna willachin ñukanchikpa wawata alli wiñachichun. Ñukanchikka mana hampik mishunapakman apachichun Pachamama hampiwanmi alliwachinchik. Shinallatak wawakuna alli wiñachunka sumak mikunatami karanchik. Pampapi wiñashkakunata ñukanchik yayakunaka machikata ñuñuwan apita yanushpa mikunchik karka. Sara apitapash yanushpa mikunchik karka. Wawata wiñachinka shuk sumak kawsayta rikunchikmi kan, paykuna kuyarishpa wiñachun. Yupaychani yachachik.